بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Officer Kani. Hás gorí de asé foila cúrur mazé Iran loiyaré de asé Amerika Israelor torfóttun Iranoré hámla gorédde. Te arekbar Iranor torfóttun juab ókkol dedde. Te de asé zibá Ayatollah Ali Khamenei, zibá naki cóhid ói giyé aijja thaimor mazé. Te híbar babote fottí uggwá Rohingya musolmane ar fura duniyar musolmane bekkúne dua goríba buli acá gorí. Te hás gorí de asé zin Iranor mazé de asé boro boro bum ókkol hámla gorónor zoriya beca beci Iranor torfóttun manúic ókkol mara giyé, manúic ókkol cóhid óiye de héndilla dahá zar. Iranor musolman ókkolólla buliyaré de asé, mozlum báiyaindólla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba Romodán macor mazé. Te aró de asé zin naki Iranoré hámla goijjé, Iranor torfóttun de asé boóino táke. Te ar de asé Iranor torfóttun de asé Katar, Dubai, Amerika, Israel híinoré de asé arekbar wapes goríyaré de asé juab diyé de beca beci híinor mazé beca beci nuksan óiye. Hás gorí de asé nuksanor moksud óilde zin naki musolman ducmon ókkol asé, zin naki kafer ókkolor, zin naki Amerikar dalali gorédde dec ókkol asé. Toi híine de asé Iranoré hótom goríbolla buliyaré zin kafer ókkolor Amerikar hotá loiyaré solede dec ókkol asé, hás gorí Oman, Dubai, Katar, te héndilla Saudi Arabia zin Arab country asé, tará de asé Amerikar hotá loiyaré sole. Te hás gorí de asé zin naki Iranoré de asé hótom goríbolla buliyaré kucíc gorédde manúic ókkol asé, Iranoré de asé honó halotor mazé kucíc goríyaré de asé hótom gorí no faribó. Iranor musolman ókkol híinottún de asé iman mozbut asé, alhamdulillah. Te hás gorí de asé hítara loiyaré, añára loiyaré akida forok táileyó hítarar imanor mazé beca beci Allah pake mozbut diyé. Hítarattún de asé beca beci Allar uore towokkol borosa beci asé. Hás gorí de asé Romodán macor mazé, Romodán Korimor mazé de asé fottí zone Iranor musolman ókkolólla buliyaré Allar hañsé bekkúne dua goríba. Dec híinoré de asé Iranor torfóttun arekbar juab ókkol diyé, zinor mazé naki Amerikar fous ókkol Tehran baniyaré táke de zaga ókkol asé, híinor mazé Iranor torfóttun beca beci hámla ókkol, bum ókkol maranor zoriya de asé beca beci manúic ókkol moijjé. Toi Iranor fous ókkolor hámlar zoriya beca beci Amerikar fous ókkolor Tehran ókkol zin naki Kataror mazé, Dubair mazé, Omanor mazé bocobac goré de asé, tarár torfóttun beca beci nuksan óiye Amerikar fous ókkolottún, héndilla hoiyaré leikké. Te hás gorí de asé Ayatollah Ali Khamenei zibá asé, híba de asé cóhid óiye buli hoiyé. Te beca beci Allar hañsé fottí uggwá Rohingya koume beca beci dua ókkol goríba. Te Iranoré de asé bout agaloti zin naki Yahudi Kiristan ókkolor dec asé, tará beca beci hótom goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Te alhamdulillah, Iranor torfóttun de asé fissá bek no da, tará de asé din bodin juab diyar mazé, thaime thaime de asé juab diyar mazé táke. Te hás gorí aró dhoilla dhoilla decor mazé beca beci maramari ókkol soler, Pakistan loiyaré, Afganistan loiyaré baijjé. Hás gorí de asé Iranoré de asé nuksan gorí honó halotor mazé no faribó, incállah. Te zin naki Iran asé, hítara sóhi uore asé, hítarattún de asé Allar uore biccác asé. Te Iranor mazé de asé beca beci manúic ókkol, masum mumin ókkol de asé cóhid óiye buli hoór. Te Allar hañsé tarálla buliyaré dua goríba. Te aró zin naki báiyare báiye ducmoni goríbolla buliyaré kucíc gorér, zin musolman dec ókkol asé, héndilla kessú dec ókkole Iranoré de asé hótom goríbolla buliyaré kucíc gorér, zendilla naki Amerikar Yahudi Kiristan ókkolor fous ókkol dec híinor mazé golai rakí baade dec híinottún de asé Iranoré hámla goríbolla buliyaré kucíc gorér. Te Allah pake de asé Iranoré de asé sob somoi zitai rakók, Iranor musolman ókkoloré de asé Allah pake hefazotor sáñte rakók. Zidún naki cóhid de asé, hítararé de asé Romzan macor mazé Allaye cóhid banaiyaré, hakiki cóhid banaiyaré kobul gorí louk. Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Te aró de asé din bodin Arkanor zobinor bútore bagi party ókkolor torfóttun musolman ókkoloré zai zulum ottesar ókkol gorér, hás gorí de asé dhoilla dhoilla zagar mazé musolman ókkoloré de asé beca beci zulum ottesar ókkol gorér. Allah pake musolman ókkoloré zulumottú uddár gorí diyaré kafer ókkolor bodol loi faribólla, kafer ókkol loiyaré de asé lorai gorí faribólla, Iranor musolman ókkolor dhoilla fottí zonor imanoré mozbuti gorí dibolla Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Te Arkanor bútore mozlum Rohingya koumoré zendilla zulum gorédde asé, hás gorí de asé añára dhoilla dhoilla decor gín sai sai táile no óibo. Te añárattún iín saiyaré de asé ibret ókkol hásil gorón sa. Te Arkanor musolman ókkolottún gere duriyaré zin Arkanor zobinor mazé musolman ókkoloré zai zulum ottesar gorédde ducmon ókkol asé, hítarar loiyaré de asé zendilla naki añárar kessú báiyainde Arkanor zobinor mazé fight gorér, lorai gorér, hítarar fúañti añárattú sáñt diyaré zin naki añárar koumor bútore sóhi sóhi gorí, añárar koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight gorédde asé, añárattún tarare zeddúr fari heddúr modot gorón sa, tarálla buliyaré Allar hañsé dua gorón sa. Te hás gorí de asé Allah pake fura duniyar musolman ókkoloré de asé kafer ókkolor mukabelattún, ducmon ókkolor loraittún de asé zitaiyaré rakók, bekkúne de asé Allar hañsé dua goríba. Iranor musolman ókkoloré Allah pake hefazotor sáñte ar de asé kafer ókkolor ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitaiyaré rakíbolla buliyaré Allar hañsé bekkúne dua goríba. Te yián hoto óilde eddúr, ami Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.